Azul fell-awen. Azul fell-awen, azul. Azul fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-itabaɛen, azul wid i ɣ-iḥemmlen. Azul d aḥmayan. Qessiḥit lehdur, qessiḥit imeslayen, qessiḥ wayen i ɣ-d-ittawḍen, qessiḥ akk wayen i nsell. Wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, aṭas, aṭas i yettemmaten encore deg widak yerɣan akkenni, parce que les moyens ulac, sbiṭarat ur zmiren ara. Ɣas ṭṭebbat syan, syan, amek ara bedden ar ɣur-sen. Lameɛna xuṣṣen ttawilat, ttawilat-agi d wacu-tent? Ddwawi. Donc, tamurt tamesbaṭlit, adabu amesbaṭli, ur yexdim ara ttawil i sbiṭarat-is. Xas llan les moyens humains, mais ddwawi ula ḥedd. Yewweḍ armi s lḥers, s lḥers i iceggeɛ kra n werbaɛ yenṭerren mliḥ, iceggeɛ-iten ɣer la Turquie. Acuɣer ɣer la Turquie, acuɣer mačči ɣer Fransa? Ur neẓri ara. Nutni ad ṣwanyin iman-nsen di la Suisse, ad ṣwanyin iman-nsen di Lalman, ad ṣwanyin iman-nsen di l'hôpital Bichat di Fransa, ad ṣwanyin iman-nsen un peu partout. Nekkni arraw-nneɣ ceggɛen-ten ɣer la Turquie. La Turquie d acu les moyens, acu ḥala, kif kif am nutni. La Turquie, pour moi, c'est le dernier pays du monde. Ulac d acu sɛan, ulac d acu d-snulfan. Ar ass-a n wussan ur walaɣ ara l'avion turc, ur walaɣ ara takeṛṛust turc, ur walaɣ ara vélo turc. Ttwaliɣ lexrif turc, ttwaliɣ azemmur turc, ttwaliɣ iniɣman turc, ttwaliɣ lmeqruṭ turc, ttwaliɣ leɣribiya turc, ttwaliɣ, ẓer nekkini, lxebz dar turc. C'est tout, d ayen walaɣ nekkini snulfan-d la Turquie, bac akken azekka la Turquie ad ɣ-tif. En plus, nesɛa iṣurdiyen lxir, ssnen, xas akkenni, c'est vrai, ils étaient quand même des colonisateurs de l'Algérie. Lameɛna nif-iten, neɣleb-iten s waṭas. Donc, les gens sentimentaux, les gens ay yettḥussun, lɛibad yettḥussun, Iqbayliyen yettḥussun, ur ttsellet ara i les vidéos-agi. Ken-ihdu Rebbi, ma ulac uɣilif ur ttsellet ara. Xaṭer ẓriɣ belli aṭas ara yettrun ma iwali ccɣel. Awen-ibarek Rebbi, tgam tawwurt i igujilen. Aql-i d taǧǧalt s xemsa warraw-iw. Ilusan-iw ḍeqqren-iyi, aql-i d axxam ṣṣan i zedɣeɣ, nekk deg Ixliǧen. D Rebɛa n Yiraten. Aql-i di ccreɛ, aql-i yiwen ur sen-d-iga tawwurt. Yiwen ur d-yenni da tennana, ɣef i d-nniɣ acu ara xedmeɣ f warraw-iw. Aql-i xelluṣeɣ d tamecṭuḥt d warraw-iw, aql-i nnḍeɣ d warraw-iw. A madam, acu d lmeḥwiǧat-inem? Ḥwaǧeɣ lemɛawna n igujilen, ad iyi-d-iqabel arraw-iw, aql-i xelliɣ ar kra kra. Kullec deg-i d-iṭṭerḍeq, ad d-yeǧǧ kra lqut wergaz-agi-inu. Acu ara tiniḍ i wigad-agi am d-ismeḥsisen, i wigad-agi yewwet lxir-agi? Win yebɣan ad yexdem lxir ad d-iɛawen cwiṭ igujilen-agi, win yebɣan ad sen-d-yexdem lxir ad d-yekker tawwurt, ur sɛiɣ yiwen, ur sɛiɣ imawlan. Baba iɛawed zzwaǧ-nni, ṭṭaher d 10 warraw i yesɛa. Yemma d taṭerkt, attan deg Ixliǧen, axxam akk deg Ixliǧen i tezdeɣ. Yella di ṭṭiɣ Brenda. Yella di ṭṭiɣ Brenda s lḥif. I kemm a mademoiselle, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ di lḥala-agi deg wacu tellam? D ṣṣeḥ, yemma tettɛici deg wagini, tɛaḍ-iyi meskint. Maca mama meskint, tɛaḍ fell-aneɣ meskint. Aql-aɣ xlulseɣ, tlata warraw. Tlata n warraw msakit, ḍaɛen deg ubrid. Acu ad d-iniɣ? Kul yebɣan ad d-ikker tawwurt, ur sɛiɣ yiwen, ur sɛiɣ tlata, ur sɛiɣ imawlan, ur sɛiɣ argaz, ur sɛiɣ acemma. Aql-aɣ xlulseɣ bla lawan a tin. Tura kemmini, lmeḥwiǧat-inem tamezwarut, ini-yi-d d acu-tt lmeḥwiǧa-inem tamezwarut, ma d llebsa, ma d lmakla, ma d axxam. Ayen nwan ad t-id-nekkren, ayen nwan. Txeddmeḍ a madame? Xeddmeɣ femme de ménage. D'accord. Femme de ménage i xeddmeɣ. Ttseyyiqeɣ. A madame, ulac leḥya deg-s, ma tewweḍ-d ccehriya-inem kbira. Ur riɣ ad xellṣeɣ trisiti deg-s, ur riɣ ad xellṣeɣ aman deg-s, ur riɣ ad xellṣeɣ kra n uxxam deg-s, ur riɣ kra n uxxam. Ha-ten-i tella deg tmerḍimt. Ha-ten-i kra n uxxam. Ha-ten-i kra n uxxam, ha-ten-i. Ha-ten-i kra n uxxam, ha-ten-i. Ha-ten-i kra n uxxam. Ha-ten-i kra n uxxam. Ha-ten-i kra n uxxam, yettxelliṣ akk. Ha-ten-i argaz n lḥeǧǧaǧ, ha-ten-i. Ha-ten-i lekwaɣeḍ-iw. Ha-tt-an nnekwa, ha-tt-an nnekwa, kullec inu, ha-t-i. Ha-t-i kullec inu, ha-t-i. Ayɣer ur zmireɣ ara? Ana ccṛeɛ, ana ccṛeɛ, yewṣel bɣan yeqqen, bɣan yeḥrem arraw-iw. Qrib ccṛeɛ yid-sen, ma bɣiḍ ad tkalkuleḍ ccṛeɛ. Madame Touad. D nekk. Ad m-ibarek Rebbi. Ḍeggreḍ-as-d tawwurt i igujilen, tḍebɛeḍ-ten-id. Telliḍ-as-d tawwurt, am tewwura-nni n Mselxir, d warraw-im am fti. A madame, bla mzeyya, neɣ nekkni, a madame, l'association. Tawwurt i igujilen, ass-agi, ass-agi, lǧamuɛa, am tewwura n Mselxir. A madame, nekkni, l'association-nneɣ Tiɣri n Wul, ay anda yella umeɣbun ad t-naweḍ. Ur nezmir ara ad t-neǧǧ gar iberdan. Nettawi-d ayen umi nezmer, ayen nesɛa, nettseddiq-it i wudem n Rebbi. Rebbi, ur teɛliḍ, ncallah, am fti warraw-im. Voilà. Ncallah. Donc, ay Iqbayliyen, twalam anda ssawḍen, anda yessaweḍ udabu amesbaṭli, tameṭṭut, tettwalim, s warraw-is, tettɛici, nul n'est à l'abri. Tzemrem akk ad teṭṭerḍeq ɣef iqerray-nwen. Ccɣel-agi yezmer ad yeṭṭerḍeq ɣef iqerray-nwen. Ḥader win ara yaḍsen, neɣ win ara s-yinin belli isellek. Ya lekmul-iw, deg wass n larebɛa, mi sliɣ ur ṭṭiseɣ ara, mi sliɣ ur ṭṭiseɣ ara. Allah yerḥem wid yemmuten deg lǧennet d ccuhada, ay arraw-iw. Allah yerḥem wid yemmuten deg lǧennet d ccuhada, ay arraw-iw. A yemma, yehlek wul-iw, yehlek wul-iw deg wass n lexmis. Allah yerḥem ccuhada, wid yemmuten deg xemsa, ay arraw-iw. Lkuraǧ, ay aytma, mliyan d-illan imenza, ay arraw-iw. D lkuraǧ i d ddwa lmut, a ɣ-ifk Rebbi lǧehd n tzemmurt, ay arraw-iw. Dagi, l'enterrement Dali Rachid. Dali Rachid d yiwen iqedcen aṭas, ixedmen aṭas i teqbaylit. Dali Racid, ma d-tiniḍ Zidane. Kif kif. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul Iqbayliyen anda ma tellam. Anda tebɣam ad nessiweḍ, anda tebɣam ad nruḥ. Exactement. Nekkni, nekk ad wen-d-iniɣ ay atmaten. Vive l'indépendance de la Kabylie. Kunwi teqqarem la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, nekk ad d-iniɣ la ilaha illallah Ferḥat Rasulullah. Nekk ad wen-d-iniɣ la vérité, c'est bon. Vive l'indépendance de la Kabylie. Ulac d acu d-yeqqimen. Ulac d acu d-yeqqimen, ulac d acu mazal lɛebd ad ixemmem neɣ ad imeyyez. Aql-aɣ-id deg yir taswiɛt. Aql-aɣ-id deg yir taswiɛt. Qerriḥ lḥal, qerriḥ lḥal mliḥ, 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 mliḥ. Yiwen yelsa isebbaḍen, yiwen yelḥa ḥafi, yiwen yelsa kiluḍ, yiwen yelsa aserwal, yiwen yelsa kustim, yiwen yelsa lvista. Hati ad nuɣal ar tagi kustimen. Yexleq Ṛebbi lɛibad-is, wa yemleḥ wa d amessas, mkul yiwen s lqadr-is, mačči d akustim i d argaz. Kul yiwen yeɛni amek, mačči d cclaɣem i d argaz, mačči d ačamar i d argaz, mačči. Yewɛer, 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 yewɛer. Qerḥeɣ lḥal, yettqerriḥ-aɣ lḥal, nettwali ara ttemmaten medden, ad ttemmaten warrac, wa ttemmaten yefrax, d ifrax. Un jeune, d acu-t meskin un jeune, d afrux. D acu d un jeune, d lmalaykat. Un jeune de 25 ans ass-agi, d lmalaykat. Ad tawiḍ ɣer lḥebs, neɣ ad tenɣeḍ, neɣ ad yerɣ. Wekkleɣ-awen Ṛebbi ad tewwel. Wekkleɣ-awen Ṛebbi, wekkleɣ-awen Ṛebbi a Cengriḥa. Wekkleɣ-awen Ṛebbi ay ixabiten. Cfut ay Iqbayliyen. Cfut, ah. Aql-aɣ ara nettxelliṣ. Aql-aɣ nessufri, aql-aɣ nblisi. Ha? Cfut ay Iqbayliyen. Ur ẓriɣ ara amek ara d-ggalleɣ s teqbaylit. Jmaɛ liman. Ar d-xellṣen, ad xellṣen afuḥan. Cfut, ah. Cfut bien. Cfut akken ara ixelleṣ Tebboune-agi. Xaṭer wagi d mmi-s n Bumedyen. Tebboune-agi d mmi-s n Bumedyen. Cengriḥa-agi d mmi-s n Bumedyen. Wigi usan-d bac ad xedmen l'opération zéro kabyle. Bla Rebbi ad tuɣal zéro arabe. Bla Rebbi deg yemma-twen ad tuɣal zéro arabe. Ad tuɣal zéro islam di tmurt taqbaylit. Ad d-tawim zéro kabyle di tmurt taqbaylit. Bla Rebbi deg yemma-twen. Ad tuɣal zéro arabe, ad tuɣal zéro islam di tmurt taqbaylit. Justement, c'est un projet i ilaq ad nexdem. Zéro islam u zéro arabe di tmurt taqbaylit. Nesɛa irgazen. D ṣṣeḥ aṭas iṭeḥḥanen. Mi nesɛa irgazen ara iqewwden iṭeḥḥanen, ara irekḍen iṭeḥḥanen. Vive la Kabylie, ay atmaten. Mwah. Maɛlic.